Kipa umin, tuni hin thusim dang khat ana sei kit utin. Hinla thusim isei masang un, mihem hinan seikhel, suhkhel aum kha ta jongle, amasan ngaidam kahin thum e. 1940s kum a Russia gam a thil kidang tah khat experiment ana bol uvin ahi. Hiche Russia gam a scientist hon ana bol u chu ahi, ahile mihem ahingsan a room khat na akoi un, ni 20, ni 30 imut louna dinga gas alha lut uvin ahi. Hiche room chu hoitah in asem uvin, gas le hui dang ho apot louna dingin kisuhsel a kisem room khat chu ahi. Hiche Russia scientist hon adei le atup u chu mihem hi lakhat ho imu louva kium le i ati dem ti chu ahet nom jeh u ahi. Hiche room a akoi ho chu ahile gal laiya, Soviet gal laiya alang ho, agalmi ho, amat ho chunga chu hiche experiment chu ana bol un ahi. Ami bolnau hi mihem khat le khat chunga bol dingin thil melse tah khat chu ahin, hiche experiment kibol hi masang laiya Japan chule gamdang hon jong mihem hingsan a jat jat experiment ana bol uvin ahi. Second World War II laiya thil ho, thilsoh ho khat chu ahi. Gal laiya amat ho mi nga chu select abol uvin, hiche kichat umtah room a chun ahin puilut uvin experiment chu ana bol uvin ahi. Agalmi ho kom a chun, hiche kathil bol u hi itiham khat na akimolso ahile jail a kona, kamat nauva kona hi kalhadoh ding nahiuve tin ana lhem uvin ahi. Hiche mi nga ho hi chamber room sunga chun asol lut un, hiche room chu gas phalou ho kilha lut ding ahi jeh chun Russia scientist ho chun room a chun mic ho afit uvin, glass akoi uvin, agalmi ho chu i gas alha lut ding u, gas phalou alha lut ding u thil experiment abol ding u ahi jeh chun itiham ti avetlhahna ding uvin, kot neocha asem uvin, chua chu glass a chun aveuvin ahi. Mi nga ho chu asol lut un experiment chu ana pan un ahi. Kot ho akha tup chet uvin, a imut louna ding un, a imut louna ding a chun gas chu ol ol in ana lha lut pan tauvin ahi. Hiche experiment chu lakhat lang a ding hisap ahi jeh chun, aneh le chah diu ho chu akoi kimpi chet un, room a chun lekha ho asim nom, lekha ho asim nom u jongle asim thei ding un lekha phabep akoipeh uve. Hiche athil bol u chu ni nga lang ahi phat chun kikhelna ahung soh tan ahi. A gas lha lut u chu imut soh louna ahi jeh chun koima ana imu thei pouve. Hinla tichun room a chun akihoulim uvin, amaho kinepna chu in langa itile eisoldoh diu ham tin kinem tah in room gas kilha lutna sung a chun akihoulim lim jing uve. Koima vang ana imut soh pouve. Hinla hiche joh a chun ajing nikho a chun kikhelna ahung nei tauve. Room a pasal khat pa chu angol bangin ahung peng tan. Aha pen val jeh chun achaina langin a-o jong asodoh tapoi. Aumpi mi li ho chun aloipau apenga asuhtou choptou chu agalvet uvin, kithopi ding ham tin jong agel ana um pouve. Hiche nikho ni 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 thum jou a chun mi ni ma chu ahung kipan kit tauve. Room a lekha akoipeh ho chu asutel uvin abottel gam tauvin ahi. Ni 14, 14 days ahung hitan, koima paogin le chagin scientist ho chun ana ja tapouve. Imagin aja lou phat u chun check bol dingin ahin kigong uvin, ahing nalai hiu ham ahilouleh athi gam ngap tam tin check ana bol uvin, room sung a chun alut tauve. Gas alha lut u chu abei ham ahilouleh aphatlouna um ahidem tin check ana bol masa uve. Check abol uleh gas chu imacha aboina aumpon. Hiche phat chun ahing nalai uve ti chu ahin hedoh uvin ahi. Hiche mi lungsetna beihel a experiment abol u hi atahsa ho chule itiu ham ti chu hetdoh bena dingin room a chun lut a vetlhah ding. Tichun ahin kihou lha tauve. Mike a chun scientist khat chun thu ahin phong in, tua hin kahung lut ding u ahin, kotmai a na um uleh kikhin doh uvin lang, chule na umnau mun mun in na lupsuh kei diu ahi, tin Mike a chun asei tan ahi. Hinlah koi tabang seingai lou na um uva ahileh meithal a kikap lih diu nahi tin jong ahin hetsah uve. Hinlah hiche room sung a chun pasal ogin khat chun hitin, a-o jong phaten sohdoh thei talou, kicha pumpum in, keiho hiche room a kon in kapotdoh nom tapouve tin kichat umtah ogin chun ahin sei. Room chamber chu kot ahin hondoh uvin, alut uva avet uleh thilsoh ho chu amu phat un scientist ho chu alungkham lheh tauvin ahi. Russia scientist hon agel dan u toh akibah lou phat chun, hichan lom lom a hoise ding le tijat umtah hi dingin ana gel pouvin, atahsau chu apheo jong um gam talou, chule amit amai a ho a thisan apot in, atahsau ho chu vet ngam jong ahi tapoi. Gas chu alha mit phat u chun ahung kithoudoh uvin scientist ho umna lang chu ahin bolut tho jing tauve. Mihem normal a sangin athao jong ahat lheh in, room sunga hung lut ho chu, room sunga security mi nga ana that uvin ahi. Achaina in security hon aman uvin, kho ahet louna ding uvin mi khat a lou kap thum thum akap u jongle kho asa pouvin ahi. Atahsau chunga chun imacha khohetna umlou ahitai. Amaho lah a chun mi ni chu a position u ahithei tapon, ahing dingin tahsanna aum tapon. Mi thum ho chu atahsau akisuhkhah nau, tichu gas phalou in asuhkhah nau ho chu surgery bol dingin hospital a jen dingin ana puidoh uvin, hospital a chun lou anat louna dingin anehsa got uleh lou neh ding chu anom pouve. Hitihin neibol jing uvin surgery chu atiuvin ahi. Anat louna ding imacha nelou hel in surgery chu akibolsah uvin, doctor ho chu aveuvin aga nuisat kit uvin ahi. Aumdan chu, surgery abol u jong chu natlam imacha atahsau chunga chu ahet lou ahitai. Hichan geiya genthei tah a mi abol tah vang uvin Russia scientist ho chun aban experiment chelha be ding tin agel lha kit uvin ahi. Kibol be le ichan alhung dem ti chu ahet be nom un, mi ni ahing nalai teni chu ajou a chamber sung a chun akoilut kit tauve. Hinlah tuchung vang akhut akeng u ahenpeh tauve. Hiche jou chun mi khat pa chu akihenna pum in, akihenna mun a chun ana imulih den tan ahi. Ahing nalai pa chun ajing nikhon akihenna ho abot tan in scientist ho le security ho chu ana kimaitopi in attack ana bol in, athal choi u alapeh in scientist mi ni chu aluchang akappeh in ahi. Hinlah scientist khat pa chu ana kiseldoh in ready in aum in, khat pa chu ahung phat in ameipum toh asuto in thu adong in, ipi dinga ti hi na um ham, koi nahi ham ati le, khat pa chun hiti hin asei in, kei koi kahi ipi dan tuchan neihet lou ham, nalhobu a um Satan chu kahi ati. Mi lungsetna neilou nangho tobang, tin jong asei be kit e. Hiche ho chu aja phat in scientist pa jong chu apum in ati ul in achup soh kei in atijat pum in a revolver a chun akap tan ahile, amat pau chun athi ding kon in, kei tuhin kahing doh tai atin ahi. Hiche experiment hi mi a imut theilouna dinga abol u ham ahilouleh ipi dinga abol u ham, Russia scientist hon vang chu hiche gas chun mi itobang asohsah thei em, mihem iti em ti chu ahe uvin, hinlah mipi het in vang phondohna ana nei pouve. Hiche experiment hi thil kidang chule tijat umtah Soviet gal lai thusim khat chu ahi. Hiche experiment najah a chun ipi nagel em, comment in hin sei in, chule lungset tah in subscribe neibolpeh in. Tuni a dingin hichan hin ana chai tau hite. Mangpha, aban kimuto kit.